Selam aleikum i dobar dan petaci. Evo nas opet zajedno. Sigurno mu neće biti dosadno s obzirom da radimo nastavnu jedinicu o očuvanju prirode. Uvodni zadatak. Koristit ćemo znanje iz prethodne nastavne jedinice. Za svaki vid ugrožavanja živog svijeta razmisli i navedi po jednu konkretnu stvar koju ti možeš da uradiš da se šteta po živi svijet umanji. Vid ugrožavanja živog svijeta gledate na ekranu i pratite. Vid ugrožavanja živog svijeta i šta ja mogu da učinim da umanjim štetu. Pa da vidimo koji su vidovi ugrožavanja. Direktno ubijanje živih bića. Šta vi možete po tome da uradite? Znači, ja ću raznim aktivnostima pokušati da ubijedim ljude da prestanu da ubijaju životinje. Onda drugi vid jeste uništavanje staništa. Šta možete vi da uradite? Možete da putem društvenih mreža utičem na razvoj svijesti mojih vršnjaka, a i odraslih ljudi zašto je bitno da čuvamo staništa. Pa onda zagađivanje životne sredine. Na vama je šta mogu da učinim da umanjim štetu. Ja ću slikati obale obližnjih rijeka, sekundarnih deponija, zagađenih mjesta i proslijediti na društvenim mrežama da bi skrenula ili skrenuo pažnju čovjeku na ružne navike. I unošenje stranih vrsta. Stalno ću ponavljati da je krompirova zlatica došla u naš kraj, da je njeno prvobitno stanište tamo negdje daleko. Na osnovu onoga što sam naučio i naučila na prethodnim časovima, stalno ću skretati pažnju i započinjati priču o stvarnim vrstama da su jako štetne. Šta mi možemo da učinimo za prirodu? To je naša današnja tema. Ključne riječi: zaštita prirode, zaštita područja i zaštićene vrste. U prethodnoj nastavnoj jedinici ste naučili da su vrste u prirodi na različite načine povezane. Kako jedinke iste vrste, tako i vrste između sebe. A i sa svojim staništem. U prirodi postoji mreža različitih odnosa koja je nastajala milionima godina. Ova mreža je veoma krhka i može lako da se naruši bilo prirodnim pojavama, bilo uticajem čovjeka. U očuvanju prirode podjednaku ulogu ima kako svaki pojedinac, tako i država i cjelokupno ljudsko stanovništvo na planeti. Sad imamo opis aktivnosti koje čovjek može da preduzima u cilju očuvanja biodiverziteta. Aktivnosti pojedinca, lični primjer. Ako želiš da promijeniš svijet, kreni od sebe, rekao je kineski filozof Konfučije. Za očuvanje prirode ovo je prvi i najvažniji korak, mijenjajući svoje sopstvene loše navike i učiniti ih ekološki korisnim. Učinit ćemo mnogo za prirodu. Pratite, znači, vožnja bicikla. Ne samo da povoljno utiče na vaše zdravlje, nego i potpuno neškodljivo za prirodu. Sada ćemo pogledati nekoliko slajdova upravo šta mi to možemo kao pojedinci da učinimo, a da prirodu očuvamo, da očuvamo raznovrsnost jedinki u vrstama, vrsta i zajednica. Vidite ovdje, porodica krenula da se šeta. Umjesto automobila uzeli su bicikl. Čine, znači, dvostruku korist. Rekreiraju se,
udišu čist vazduh. Njihove mašine, motori ne proizvode štetne materije, već imaju višestruku korist. Treba učiti i primijeniti svako kod sebe ovaj način življenja. Imamo ovdje na ovim slikama sljedeće. Pogledaj duboko u prirodu i onda ćeš se bolje ćeš je poznavati. Vidite, osoba je uzela kesu i čisti prirodu. Znači čisti, ne baca, što je lijepa slika, vidjeti da neko ima svijest razvijenu, da razumije da priroda treba da bude čista, bez otpada i na taj način opet uzeti pouku i ponašati se tako. Ovdje ćete vidjeti učiteljicu sa djecom. Šta oni to rade? Korisnu stvar. Sade drveće. Zalivaju drveće. Šta mislite? Zašto je drveće korisno? Proizvodi nam kiseonik, troši ugljen dioksid, ulepšava prirodu. Može biti stanište i mnogim raznim vrstama. Ovdje jeste zadovoljstvo ovim mališanima koji doprinose očuvanju prirode. Također na ovoj slici možete da vidite prirodu, pejzaž i korpu ukoliko šetate. Sigurno nećete baciti limenku, papir, neki kesu van ove korpe, već ćete tu smestiti da bi očuvali prirodu. To je doprinos vaš. Čuvajmo prirodu, ne bacamo ni van korpe, van kontejnera i da bi nam priroda bila očuvanija i ljepša. Mijenjaj svoje navike. Pokušaj da štediš energiju. Ona je veliki zagađivač prirode. Da bi dobili energiju, potrebno je potrošiti ogromne količine uglja, nafte, zatim posjeći velike površine šuma. Dragi moji petaci, za vas ovo novi pojam, ovi novi termini. Pitanje je bilo šta vi možete da učinite da očuvamo prirodu. Ja ću se ovdje osvrnuti na ovo posjeći velike površine šuma. Da bi dobili energiju, to je energiju mi zimi kući kojom se grejemo, znači koristimo drva, drvnu masu. Zašto treba čuvati energiju? Pa samim čuvanjem energije mi čuvamo naše šume, čuvamo rezerve uglja, nafte, gasa i tako dalje. A sada imate zadatak. Na neku od navedenih kategorija opiši jedan primjer ekološki odgovornog ponašanja. Na prethodnim slikama vidjeli ste prijevoz, bicikl, otpad, reciklirati i znači sakupiti otpad. Kupovina, da li ćemo ako idemo u kupovinu uzimati plastične kese ili platnene kese? Odgovor bi bio platnene kese. Voda. Trebamo čuvati vodu, zatvarati slavine da ne bi curela voda. Čuvanje energije, isključiti aparate posle upotrebe. Zaštita i obnova staništa. Radi očuvanja biodiverziteta nekog područja često se ona proglašavaju zaštićenim. Zaštićena područja su nacionalni parkovi, parkovi prirode, specijalni rezervati prirode i druge kategorije zaštićenih područja.
Ova područja često imaju različite zone zaštite u kojima se u manjoj ili većoj mjeri ograničavaju ljudske aktivnosti, pa se samim tim sprečava ugrožavanje prirode i biodiverziteta. Pogledajte, ovo su predjeli zaštićenih parkova. Tamo gdje čovjek ne vrši svoje aktivnosti, već priroda odrađuje svoj dio posla, uvijek će nas oduševiti, raspoložiti i bit ćemo srećni gledajući u pejzaže tih predjela. Vidite ovdje na slici zeleni most, zaštita staništa. Zašto je bilo potrebno ovdje u ovom staništu praviti zeleni most? Da li neko od vas može sam da pretpostavi, odgovori? Pošto stalno to ponavljam, nismo u učionici, ja ću vam reći. Često se javljaju potrebe da se prave autoputevi tamo kroz ta zakonom zaštićena područja. I onda vrste koje, jedinke u vrstama, imaju potrebu znači, da prelaze preko tih puteva, dešava se da stradaju, ginu od automobila, autobusa, kamiona i drugih prevoznih sredstava i čovjek, da bi dao doprinos zaštiti vrsta, on je rešio da napravi zeleni most. Evo kako izgleda jedan zeleni most tamo gdje imaju potrebu jedinke da prelaze puteve. Evo još jedan zeleni most kako izgleda. Znači to su velike aktivnosti ljudske gdje je čovjek razvio svoju svijest i imao potrebu da zaštiti vrste u tim staništima kroz koje prolaze razni putevi. Znači, veliki broj životinja strada u pokušaju da pređe prepreku kao što je autoput u potrazi za hranom, skloništem, jedinkom suprotnog pola. Izgradnjom znači, ovih mostova vrstama se omogućava nesmetano kretanje u okviru njihovog staništa. Organizacije za zaštitu prirode. Da bi se priroda očuvala u nekom manjem području ili cijelom svijetu, nije dovoljan pojedinac. Zato se stručnjaci, naučnici i svi zainteresovani pojedinci udružuju u organizacije koje djeluju na polju zaštite prirode. Organizacije svojom aktivnošću utiču na promjenu postojećih zakona, donošenje novih zakona, na edukaciju stanovništva, na razvoj njihove svijesti. A sada ćemo vidjeti koje su to poznate organizacije za zaštitu prirode. Na svjetskom nivou jesu Međunarodna unija za zaštitu prirode. Pratite kako se obeležava. Svjetska organizacija za prirodu. A sada da vidimo ustanove koje se bave zaštitom prirode u Srbiji. Zavod za zaštitu prirode Srbije u Beogradu. Zavod za zaštitu prirode u Novom Sadu. To znači organizacije na svjetskom i na našem ovdje državnom nivou. A sada ćemo vidjeti jednu kategoriju opet gdje možemo da utičemo na očuvanje staništa. Znači povratak vrsta u njihova prirodna staništa.
Ukoliko su vrste izumrle u nekom staništu, trebamo se potruditi da ih opet vratimo. Povratak vrsta je moguć ukoliko nije u potpunosti iščezao sa zemlje. Ja sam ovdje uzela primjer naših zaštićenih područja koji se nalaze u Vojvodini, Zastavica i Obedska bara. Zašto sam uzela jedinku Dabar? Njegovo prirodno stanište jesu upravo Zastavica i Obedska bara. Ali, zahvaljujući aktivnostima čovjeka i nemaru, on je iščezao sa tih površina. Ali čovjek svojom aktivnošću i brigom i željom da ponovo ta vrsta bude tu, preneo je Dabra 2004. godine ponovo u svoje prirodno stanište. Ako kažemo da povratak vrsta je moguć ukoliko nije u potpunosti iščezao sa zemlje. Dabar znači nije potpuno iščezao sa zemlje i njega je bilo ponovo moguće vratiti u svoje prirodno stanište. Donošenje zakona i drugih dokumenata, zašto to je potrebno? Dokumenti koje donosi država propisuju i pružaju građanima smjernice o tome šta je dozvoljeno, a šta nije napisano, u njima se mora poštovati. A u suprotnom propisuju se rigorozne kazne. Također postoje i brojna štampana izdanja koja nam pomažu da se obavijestimo o ugroženim vrstama i staništima koja je važno očuvati. Znači, moramo se pridržavati propisa koje normalno propisuje država. Zašto? Upravo o očuvanju vrsta i njihovog staništa. Ovdje na slici vidite ribolovca. Ulovio je ogromnog šarana. Vrlo je bitno koji period je dozvoljen nad lovom riba. Zašto? Ovaj ribolovac, vidimo trenutno ulovio je jednu jedinku. Ako se pridržavao propisa, sigurno jeste, jedna jedinka je manje u ovoj vodi. Međutim, ukoliko se ne bi pridržavali propisa, znači onog dozvoljenog vremena za ribolov, onda bi postojala šansa da prilikom lova ove jedinke bude ubijeno na hiljade i hiljade jedinki. Šta to znači? Ukoliko je ribolov u vremenu razmnožavanja, to jest mrešćenja, ova jedinka bi mogla biti prepuna ribljih jaja. A iz tih jaja normalno da se izležu nove jedinke. Zato je vrlo bitno da se držimo propisa, da pratimo obaveštenja i da ne činimo svjesno na uništavanju vrsta i njihovog staništa. Kako je za ovu jedinku bitno? Znači da se pridržavamo pravila, propisanih vremenskih prilika za ribolov, tako i za ostale vrste. Evo ovdje, ovo djelo sigurno je učinio neki lovac. Na isti način se dešava i da lovci koriste svoje vrijeme za lov. Strogo pridržavanje zakonskih propisa. U protivnom, učinioc ovakvih djela može biti rigorozno kažnjen. Da se to ne bi dešavalo, ponovo se vraćamo znači na pridržavanje propisa. A sada, dragi đaci, da se podsjetimo. Šta mi možemo da učinimo za prirodu? Aktivnosti pojedinca, vožnja bicikla, uklanjanje otpada, sadnja drveća,
isključiti električne uređaje poslije korišćenja, pravljanje kućica za ptice, pčele i druge životinje. Zaštita i obnova staništa, zeleni mostovi, povratak vrsta i njihova prirodna staništa, donošenje zakona i drugih dokumenata. A sada ćemo da provjerimo naučeno. Razvrstaj primjere. Imate dole tabelu, u njoj treba da razvrstate, zadate primjere. Idemo curenje vode iz slavine dok peremo zube. Da li je to ekološki odgovorno ponašanje ili ekološki neodgovorno ponašanje? Šta mislite? Odgovor bi bio ekološki neodgovorno ponašanje. Upaljeni uređaji kada ih ne koristimo. Pod B. Da li je to ekološki odgovorno ponašanje ili ekološki neodgovorno ponašanje? Odgovor bi bio ekološki neodgovorno ponašanje. Nošenje platnenih cegera. Da li je ekološki odgovorno ili ekološki neodgovorno ponašanje? Odgovor bi bio ekološki odgovorno ponašanje, nošenje platnenih cegera. Dalje, pod G. Upotreba plastičnih kesa. Da li je ekološki odgovorno ili ekološki neodgovorno ponašanje? Odgovor bi bio ekološki neodgovorno ponašanje. Ako možemo, znači, platnenu kesu da nosimo kada kupujemo hleb, mlijeko, zašto bi uzimali plastične kese koje znamo da su jako štetne po prirodu? Vožnja bicikla, ekološki odgovorno ponašanje ili ekološki neodgovorno ponašanje? Odgovor bi bio ekološki odgovorno ponašanje. A objašnjenja mislim da nije potrebno jer ste vidjeli na onom slajdu onu porodicu kako uživa vožnjom biciklima. Sadnja drveća. Također, da li je ekološki odgovorno ili ekološki neodgovorno ponašanje? Bilo bi da je ekološki odgovorno ponašanje. A sada za domaći zadatak. Na koji sve način pojedinac može uticati na očuvanje prirode? Na koji način udruženja, grupa ljudi ili država mogu uticati na očuvanje prirode? Dalje, objasni kako proglašenje nekog područja zaštićenim utiče na očuvanje prirode. Ova pitanja bi mogli da zapišete. Znači, na koji sve način pojedinac može uticati na očuvanje prirode? Na koji način udruženje grupa ljudi ili država mogu uticati na očuvanje prirode? Objasni kako proglašenje nekog područja zaštićenim utiče na očuvanje prirode. Dragi petaci, mislim da ste na ovom času mnogo toga mogli korisnog naučiti, pa se nadam da ćete svoje znanje iskoristiti upravo na očuvanju prirode u našem okruženju. Selam aleikum i doviđenja.